So, Gwesty Aduniad, ti'n rwysio o blaen? Na fo. Mae'n really cool, ma'n ffindio rhyw long-lost family type thing. Ie. Maen nhw'n dod at ei gilydd mewn gwesty mwy o hyfryd, a mae fe mor genuine, achos ti'n gwybod bod nhw ddim, sy'n mynd i arsaf wedi bod nhw'n gweld ei gilydd am y tro cynta. Lly'n licio gwybod lle mae'r gwesty yna, sy'n licio mynd yna'n weekend bach. Helo. Helo. Siwmai, ti'n iawn? Ie, dwi'n iawn, diolch. Croeso'r gwesty. Ie, diolch. Winner fans? Go compare. Go compare, ia. Dio, go compario. Ti'n dod mewn? Oce, Ti'n nad y hun yn gartrefol. Ti'n meddwl beth sy'n hyfryd, yw ti fewn y tŷ fyd. Mae'n gorgeous yn O'n i'n gwybod bod ti'n mynd i fod yn transfixed ar interiors. O, di, mae e. Ti'n meddwl bod nhw yn aros yna? Yndi, siwr? Ar ôl fy mam wedi marw, dwi'n just dechrau i meddwl trwy'r amser, wel, beth yw a fy teulu? O, so diolch yn gwybod pwy ydi teulu I fam o felly? O, bychos. Mi oedd mam Wyn yn ysu I nabod ei thad. Milwr o Wlad Belg oedd Louis Jeanty. Gafodd affair siarad yng Nghymru yn ystod yr ail ryfel byd. Affair? Oedd e lot o'n ymwneud ymlaen yn doedd. Lot o babis yn cael ei geni allan o briodas a bethau. O na. Ond penderfynu troi gefn nath Louis ar ei ferch fach nôl yng Nghymru. So I daid o. Ie. So gynna fo graig o plentyn yn barod. Sut wyt ti? Neis I cyrraedd y ti. Pwy fan'na te? Mae hi'n redig fel gwesty. Ie, mae hi'n sort o pethau mas. Dwi ddim yn siŵr os mae teulu yn Gwlad Belg yn gwybod am teulu yn Gymru. Mae hwnna'n ffaith, yn dweud, bod nhw ddim yn gwybod amdano nhw. A sut ti'n gwybod, so nhw eisiau gwybod yn y raglen fel hon? Da ni wedi dod o hyd I obituary. OK. Mae Gwesty Aduniad o'n lled o'r can o worms, wrth I traditional yma, ynddi? Yndyn. Sy'n golygu bod genna ti ddau gefndar. Na. Ie. O, briliant. Waw. Mae hyn yn crazy, yndi? O, mae'n di-exeitio fyd yn di bechod. Yn ydig, os mae di bod yn chwilio ar mor hir. Ac er ni ddod ar draws dau frawd, efo'r ddau enw yna, oedd yn matcho ar Facebook. Ar Facebook? Waw. Facebook brings everyone together. Wel, dwi'n eisiau ei stalcio bobl. A ti'n gwybod be, oedd ddim eisiau chdi boeni o gwbl. Oedd o'n gwybod. Ydy mae'n gwybod? Oedd o'n gwybod. So mae dad o wedi ditha nhw felly. Mae'n siŵr bod hwnna yn gysur anfarth. Ti'n meddwl? Ei. Dwi'n trist a fy mam. O, treni dde hi wedi bod wrth I bod na I wybod y ffeithiau yma, bydde? Ai, fe bydde wedi bod I wrth I bod oedd hi ddim yn gyfrinach. A mae gennym ni anreg Nadolig I ti. He's behind you. Da ni wedi trefnu I ti hedfan I Brwsel I gyfarfod o. Na. I gyfarfod y gefndar. Fo sy'n mynd yna. Dyna sy'n ni'n licio ni. Ia, dyna fo. Mae fel hygu ber mawr yn yma. Dwi eisiau hygio, Gian. A fi fyd. Cut I Brussels. Dyma ni. O, mae Dolig yn Gwlad Belg. Yn bert do na di ar Gwlad Belg. Yn aros mewn caffi yng nghanol y ddinas, mae Guy Dupré, cefnder Wyn. Maen nhw'n debyg. Debyg! O fe'n edrych ar rhywun o gyfarddyn. Hey, bonjour. Leo, ti'n wedi teimlo'r hapusrwydd. O. How are you? I am fine, you. Nice to meet you. Sut I mewn i'r amhyg bach? Ti'n mynd gorau bod yn siarad yr un iaith I gael hwnna'n agot. Yeah. So many questions. So nice to meet you. Lle bod y boi ma'n canu a dwi'n tisio bod y biltio. You're singing? I can sing. Yeah, can you? No. No. Mae'r ddau nhw'n rhywbeth yn debyg yn temperament, you know? Gynnes, ia. Gynnes na gair, ia. You have a smile and a good smile. I don't know about that. I've certainly got the stomach, right? Oh! Too far. Fat shaming your new cousin. Yes, I have a really good time with wine.
Really good time with the wine. I've had a really good time with wine as well. And I have to know him better. O, mae hynna'n neis. They've hit it off, yndyn nhw? Yeah. Clink, clink, iechyd da, Carwyn. Iechi da. Hwna rili da, oedd. Kind of eisiau hug ar ôl hwnna.